Hai guys, inilah ini piikan sudah muncul merpati bulunya. Metris megantheritis ya. Yang satu piikan ini sudah muncul bulunya, teman-temannya itu ya, sudah muncul ya bulunya. Warna masih kelihatan, warna bulunya itu warna abu-abu ya guys, itu ya. Oke, untuk satunya ini masih muncul ya, masih bulu paku teman-temannya. Kalau yang satunya lagi, yang ini sudah muncul ya, bulunya sudah lumayan tebal teman-teman ya. Mantap sekali.